Тахана и вахтияхьуш, цӀера Ӏедал гича, а меттехь тахана шаьш Ӏедал ду бохуш нах бу, шаьш Ичкери наследникаш бу бохуш болу. Вай еш хилира и тайпа ду, нахана де иштта къамел хьаьцу, и къамелаш хьан делла дахьаш ду хьуна. Уже процесс оказачивания, полный рост вайна юкъахь дӀайоьдуш ю ду хьуна. ЦӀахь ю. И цӀера унда кхин со инзар ваьлларг хӀун ду? А цӀахь нохчийн къоман тӀебеш болу тӀеӀаткъам оцу Россин Ӏедало, иза хьевзи хӀокху метта хьабоху вайн ду хьуна. ХӀара грипп муха кхета адамашна ду хьуна, юххе кхаьчна ду хьуна. Воздушно-капельным путём оха асхаш ду хьуна. И нах вай цӀа лелаш, хьабохуш лелаш бу, валлахӀи, хӀунда цӀера хьа ма деана кхуза нах ду хьуна. И цӀахь йолу ойланаш йолуш нах карабо хьуна. Не то, что уьш оцу Ӏедална тӀетайна я реза хилла бу ду хьуна. Ша и чу йохкуш йолу и образ мышления ю, и уже заразиться дина, и образ мышления носитель карабо хьуна кхузахь ду хьуна. Хьо маршо новкъахь лаьттина болчу нахана юккъахь бахьаш ву ас ду хьуна. Цхьа политикаца бала бац бохуш, просто бежанашна хьабаьхкинарш ца буьйцу ас ду хьуна. ТӀаккха ша хӀинца цӀахь хӀоттийна йолу и жёсткий режим яра адамаш тӀехь ду хьуна. Я миллион первый баьхна волу ЖагӀар Дудаев, генерал, спросите любого чеченца, он генерал или не генерал, и тогда вы сами убедитесь, насколько он генерал бохуш. Шен къоме хилла йолу кура ойла, цунах еза ойла, тахана и вахтияхьуш, цӀера Ӏедал гича, а меттехь тахана шаьш Ӏедал ду бохуш нах бу, шаьш Ичкери наследникаш бу бохуш болу. Вай еш хилира и тайпа ду хьуна, нахана де иштта къамел хьаьцу, и къамелаш хьан делла дахьаш ду хьуна. Вай нохчийн къам хила маца лелар дара вай и хӀума лелийнехь, я нохчийн къоман шу, и дӀабахана болу къонахий бу, церан сий, церан цӀе, церан цӀий тӀехь ду хьуна шайн тахана хӀума дӀадахьа шун лууш дала, аша дола даккха лууш дала хӀума дуй, шу санна ойланаш еш уьш хиллехьара, аша санна хабарш дуьйцуш хиллехьара, наха церан сий дийр дацара шун ду хьуна, наха царах къонахий аьлла цӀе йоккхур яцара шун ду хьуна, нахана тӀехь таӀзарш деш хиллехьара, нах вахта Ӏо гӀерташ хӀинца тахана цӀенаш санна уьш хиллехьара, нахана уьш иштта даг чохь буьсур бацара шун ду хьуна. И хӀун къамел ду дан, вай иштта дан дезаш хиллера, нахана метта хаийта, Ӏедал жёстко гайта дезаш хиллера. Ӏедал жёстко иштта гайта дезаш дац. Ӏедал цхьа уггар хьалха справедливо гайта дезаш ду. И справедливость динчул тӀаьхьа зуламхошна гайта езаш ю жёсткость ду хьуна. А идейно шен ца вовшах вахтияхьур яц жёсткость. Тахана бохка а белла шаьш ду хьуна, шайн и бохка балар лай идеологи тӀехь мел воцург вахтияхьуш и жёсткость яц ду хьуна, и къоман тӀехь еш йолу насилие ю иза ду хьуна. Шу ду тахана царах тера лела гӀерташ ду хьуна, собар де аша, тхаьш Ӏедал яхча хьо гойтур ду шуна ду хьуна. О бохучун тӀехь воцург бохуш ду хьуна. Шу муьлха идеологи тӀехь ду, баха бела дац. Шу хӀун идеологи дӀахӀотто гӀерташ ду Нохчийчохь ду хьуна. И хӀун ду? И цхьа идеологи коьрте а яьккхина, биснарш вахтияхьур бу бохург ду иза ду хьуна. И хӀума декъаза хӀума ду иза. Цара нах вахта ца теӀина, масалан, имам Шамил заманахь ду хьуна, идеологи мурдал, и муридизм ду хьуна, хилла-кх ду хьуна. Ткъа ша болу Нохчийчохь долу адам, я ДегӀастахь долу адам ду хьуна, ша берш оцу идея тӀехь ма ца хилла, ша берш мурдаш ца хилла уьш ду хьуна. Амма мурдаша шайгара требованеш лакхара хилла церан, шаьш цхьа идейный нах болу дела. Адамега церан требованеш простой хилла, пачхьалкхан низам ларде. Всё, царна тӀехь кхочушдеш дерг а ду хьуна закон хилла. Но они не требовали, чтобы все придерживались этой же идеологии ду хьуна. И толерантность хилла цу нахана юкъахь ду хьуна. Иза вай Ичкери йолу заманчохь и оппозиционераш гӀазкхаша бохка нах болушехь, но тем не менее ду хьуна, пока с подачи русских оппозиционеры не перешли границы ду хьуна, наша власть эти границы не переходила с этими людьми ду хьуна. Цара лелош дерг реза дацахь, вайн юкъахь лелаш бар, бехаш бар, функционераш деш бар, Ӏедал критиковать деш бар, ЖовхӀарна ду хьуна, мекхаш цхьаьна дийцар ду хьуна, основной лергаш цхьаьна дийцар. И дийцча мага а мегар, цхьа а дӀа а ца вигар, цхьа а чу а ца волар, цхьанна етта а ца еттар, цхьа а хӀаллак ца вор ду хьуна. Цундела и хӀуманаш а ду хьуна, вай тахана и хийцар йолу оценочный шкалаш ю вай, вай дан деза иза бохург. Ун ду шуна и гӀазкхашкара даьлла дала. ВаллахӀи, ун ма ду и гӀазкхашкара даьлла дала ду хьуна. И Ӏедал цу кепара хила деза моттар. Цундела иза гӀазкхий хьан мел деана йолу амал ю вайна, цара вайна тахана марзйина йолу харц амалш. Уьш шен орамси бух ца яхьа нохчийн къоман юкъера, валлахӀи, хир яц вай. Маьрша пачхьалкх хир ма яц, я вай къам хир дӀа а гӀур ма дац. Вайх цхьа очередной ду хьуна пророссийский къам хир ду-кх вай, обрусевши ду хьуна, цара еш йолу нахана тӀехь къизаллаш еш, цара йина йолу нахана тӀехь харцо юьйцуш, откаташ, разных кхела схеманаш ю, оцу гӀазкхашна тахана марзийна йолу тахана цӀахь практиковать деш йолу. Советское время вай цхьа дика болх бинера вайна оцу Ӏедало, вай нохчех, иза оцу вай къонахий беркат дара иза, и къонахий обургаш леллаш, цул хьалха догӀун вай бечнаш леллаш, цул хьалха вай имам Шамилан наибаш леллаш, цара латтийна болу къовсам бахьанехь, цара латтийна болу тӀом бахьанехь. Юха цу тӀе доху вай, хӀун пайда баьлла цу тӀамах боху. И пайда барх нохчех тешам бацара, шайна вохкавеллачех тешам бацара, лакхара дарже буьтуш бацара совет Ӏедало нохчий догӀун. Максимально хьуьлла цхьа вуьтуш верг там председатель колхоза, третий зам догӀун, каком-нибудь там, я не знаю, партийной структуре догӀун. Кхин гена буьтуш бацара нохчий догӀун. И бахьанехьа тахана вайна юкъе яьккхина йолу схеманаш ю оцу российской власти, уьш вайна юкъе яьккхина яцара. Тахана хьалха гӀазкхий бара вайна тӀехь и Ӏедал, таӀзар латтош берш догӀун. ХӀинца вай вешан нохчий ма бу, дуккха чкъор ма ду тахана цара кхиийна догӀун. И пагубные методы власти, властвования, подавления. То есть инструмент подавления сегодня идёт через самих чеченцев, и они считают, что это нормальная практика властная, догӀун. Подставить человека, догӀун. И заставить его сделать то, что ему не хочется, или же и чӀана ваккха дац, догӀун, цуьнга цхьа, хьуна полностью, догӀун, хьо чувойла, хьо хӀаллакван ца лаьа, догӀун, давай, олий, цо его оценивают, насколько он, что он мог там заработать за предыдущие годы, догӀун. И всё, цуьнгара, догӀун, ахча хьало, хӀаллакьхир вогӀур, догӀун, ахчанаш ду вахь туьйсийча, догӀун. Подставаш еш. Мехкаш ду дӀалуьйцуш. Нехан цӀенош дӀахьокхуш ду. Цхьа правовой государствехь, догӀун, метта Францехь дӀавоьдуш урам хуьлу хьуна, нийса дӀабоьдуш урам бу, иштта хьовзий машинашна аьтту болуш бац и, догӀун, йоккха тӀетоьхна знак ю, буьйса машина чу ца латийта, догӀун. ХӀунда частник ву эццехь, цунна долахь варидашка дисина цӀа ду иза, догӀун, тӀулге доьттина, догӀун. И цо дӀа ца доьхкича Ӏедална, цуьнан нуьцкъаш хьадаккха аьтту бац, догӀун, некъ хьозо безаш хуьлу, догӀун. А тахана маьждиг гур дац бохуш, догӀун, хӀорарнехь урамаш ду дӀахьоькхуш цӀахь дац, догӀун. Оцу адамо дохкахь барт хилла, массара дохкахь, тӀаккха и хьаъ яц царна боху мах дӀа а белла, тӀаккха бакъо ца дохкахь, бакъо яц, догӀун. ШарӀо и бакъо ларъеш ю, хӀокху керстанехан Ӏедалша правовой государство йолчу бакъонаш ларъеш ю, догӀун. Вайна оцу гӀазкхийн Ӏедалегара гӀо дар доцург, цхьаьллиг цхьа дика хӀума ца даьлла цаьргара, догӀун. Цаьргара масал хила хьаэцна догӀун. Тахана ша Ӏедал хьуьлла цхьа учебникаш тӀера деша а дуьйш Ӏемаш ма дац иза. Сегодня у нас тысячи людей, которые прошли вот эти пагубные российские практики, догӀун. И они будут их дальше, догӀун, пролонгировать, догӀун. Цара уже шайна тӀаьхьа тӀебогӀучарна дӀакхийдор долуш ду уьш. Ун ду иза, догӀун. ВаллахӀи, хазна ясан доккха ун ма дуй вай нохчийн къоман чудоьлла, вай кхана пачхьалкх гӀедоьлча, вай и ун хьадаккха, и ун бух даккха оцу Нохчийчуьра уггар хала хир долуш долу хӀума ма ду иза, догӀун. ХӀунда аьлча тахана и нах дӀа а баьхна, кхинаш хӀиттича, церан цӀахь ма буьсу и нах. Вай вовшах массо а цхьа гергара ма дуй вай, догӀун, вовшах солуш. Захало, лулахо, шича маьхча нах ду. Обязательно цу наха хьоьхур ду хьуна, иштта деллахь, кӀант, вуьшта деллахь бохуш, догӀун. ШайтӀа болх беш ду, и уггар вайна тахана чудоьлларг хьалха. Оцу гӀазкхаша вайна тӀе ца даделла, и хӀума вай еш йолу дуьхьало бахьана ду. Тахана хӀинца вайна чудоьлла дала, и хӀума суна хьахетарехь, суна хьагучу-суртехь, тӀейогӀу заманчохь пачхьалкхой дӀахӀотточун, дӀачӀагӀочун, дӀадаккха уггар хала хир долуш долу ду иза, догӀун. Ша сама по себе бюрократия хала хӀума ю, иза житте, догӀун. Но российский пагубный практикаш ю, уже тахана хьадуьйцу хабарш гойту иза вайна мел зийна ю. Маршо новкъахь лаьттина болу шаьш ичкерийча бу боху наха дуьйцуш долу хабаро гойту иза, догӀун, насколько и чудуьсуш ду, догӀун.